Asei November sui 29 kum 2025 Saturday tingku nei pi nei Akham Guaymei son of Gaibidimpou Guaymei of Sabungluang social media Chung Chung TV khou latlam akhatna sa than pat bam e. Reymei swna Haram Sabungluangmei pari rahpui ganv khou tei tairaeng khou rui Luangzaeng Namdau e twna samei tei suaipui lat di the. Sa suailou tuang the, tairaeng khou rui guangna Luangzaeng Namdau e twmei pari ta ngachuangpui tuang ni makluan e. Tairaeng khou rui Luangzaeng Langpatluang gangluanna Sabungluang Namdau e twpui lat de. Kaneimei khou Khunungui Maringmei Khunbu le Mazazei Pamei Khulakpu twna saloumei tei ni Sabungluang pari de, Luangzaeng pari ta sapui tuang ramh e twna sa thanlou ni e. Sa suailoumei latkaeng khat kanei tei rui kariang naimei guay ta tii katuaklou kanmei tei lunghamh makmei ndauh e. Sa lak nimei kaguakna saloumei tei khuay ding the twna chakhwang swna apologize sw bam e. Sangai Express English chamche khou ni sa than palou mei kan the. Thuanc ku the.